Conozcan todos a Nariz de Lata, el fantástico Capitán Pirata. Y a la tripulación del Cangrejo Rojo. Son todos valientes. Ninguno es flojo. Enfrentan ballenas, monstruos y vikingos que nunca descansan. Y aún los domingos. Buscando tesoros, van surcando el mar. No temen al peligro ni a la tempestad. Ellos sueñan con un gran tesoro que su capitán prometió a todos. Puede que la historia sea cierta y exista un tesoro al final de cuentas. Vamos con Nariz de Lata a navegar. ¡Hey! El Capitán Nariz de Lata. Hoy presentamos la ballena blanca. ¡Qué mala suerte! Otra aventura y ningún tesoro. Es hora de tomar una decisión valiente. ¿Y si buscamos trabajo en otro barco pirata? Sí, con otro capitán pirata. Uno que tenga más suerte, más suerte. Estaba pensando en algo mucho más valiente. Abrir una heladería para piratas. Solo con gustos para piratas. Crema a la sirena, chocolate con kraken, pulpo granizado. Los piratas no comemos helados. No es de piratas comer helados. A mí me gustan mucho los helados. ¡Nada de helados! Motín, Motín, ¿me quieren dejar solo? Sería capitán de mí mismo. ¡Ah! ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Nos persigue una ballena blanca! Y tuvimos que escapar. Es enorme y muy mala. ¡Es el fin! ¡Es el fin! ¡Nadie puede vencer a una ballena blanca! ¡Socorro! ¡Ja! Yo soy el único que puede vencerla. Les contaré una historia que no olvidarán. ¿Podrá el Capitán Nariz de Lata contar una historia lo suficientemente buena para seguir siendo el capitán? ¿O sus piratas buscarán otro capitán con más suerte para encontrar tesoros? Hace muchos años, yo era aprendiz en el barco del pirata Buena Pata. ¿Se llamaba así porque tenía una pata de la suerte? No, porque solo le quedaba una pata. El resto del cuerpo se lo había comido una ballena blanca. ¡Qué miedo! ¡Qué miedo! ¡Socorro! ¡Capitán! ¡Capitán! ¿Puedo seguir? ¡Sí, mi capitán! ¡Sí! El único objetivo de Buena Pata era vengarse de la terrible bestia. No pensaría hacerle daño a la hermosa ballenita, ¿no? ¡Las ballenitas no son hermosas! A mí me gustan mucho las ballenitas. A los piratas no nos gustan las ballenitas. Día y noche buscamos al astuto y escurridizo cetáceo albino por los 7 mares. ¿No estaba persiguiendo una ballena blanca? ¿Blanca? ¿La blanca? Acá hay algo que no me cierra, que me hace ruido. ¿Qué me...? Cetáceo albino es otra manera de decir ballena blanca. ¡Bravo, bravo! ¿Cuántos idiomas habla nuestro capitán? Los que la habían visto contaban que la ballena blanca no le tenía miedo a nada. ¿Ni a los piratas? Ni a los piratas. ¿Ni a los ovnis? No, a los ovnis tampoco. ¿Ni al calentamiento global? No y no. Solo le temía a los ratones. ¡Ah! Pero lamentablemente no quedaba ningún ratón en nuestro barco. ¿Y entonces qué pasó? Finalmente, una noche de tormenta, encontramos a la ballena blanca. En realidad, ella nos encontró a nosotros. ¿Estaban perdidos? No, estábamos dormidos. La ballena blanca saltaba sobre el barco y las olas de tan altas casi nos hunden. ¡Ah! Pero de pronto... ¿De pronto qué, capitán? ¿De pronto qué? se tragó el barco y a toda su tripulación. ¡No! En el interior de la ballena había otros barcos piratas y esqueletos de valerosos piratas que terminaron de postre de la malvada y glotona ballena. ¿Y qué más había, capitán? Había una nave espacial y esqueletos de dinosaurios. ¿Y había muñecos de nieve? Sí, enormes muñecos de nieve. ¡Oh! ¿Y qué hizo, capitán?
Encendí una antorcha. Sí, se me ocurrió encender una antorcha para ver mejor. ¡Qué buena idea, capitán! Lo que no imaginé es que el fuego y el humo harían toser violentamente a la ballena. Claro, por el humo le dio tos. Escuchen, escuchen. Por la fuerte tos de la ballena, salimos despedidos por el aire. Nuestro barco voló por el cielo hasta caer en una isla paradisíaca. Nunca más volvimos a ver a ese voraz animal. ¡Bravo, capitán! Nunca olvidaré a esa ballena blanca. Se creía muy astuta con su blanca palita. Y así fue como el capitán y su fiel tripulación vivieron una nueva aventura, enfrentando una temible criatura que si te descuidas, te tritura. ¡Uy, qué miedo! ¡La ballena blanca! ¡Ese es nuestro capitán! ¡Bravo! ¡Viva el capitán Nariz de Lata! Y sus aventuras se hicieron famosas. Las cantaban las sirenas chismosas y las pirañas